Образованин, тӀаккха здравоохраненин, культурин муха внимание ю вай паччахьо Рамзан Ахматовичан гуш ду. Даиманна оьшуш, къахьоьгуш верг балха бахийта, царна содействие е, царна гӀо де, массо а конкурсашкахь участвовать дайта бохуш, дӀадаханчара масех конкурсашкахь выиграть дина вай нах дехьа-сехьа бала а хиттира, вайна цунах кхечарг а йолуш, шан хьалха боккха юьхькӀам а хилар. Общий анализ вай республикехь йинчу хенахь городехь аша первое место яьккхина, цунах вай паччахьна хьалха Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда цунна, массарна хьалха суна а юьхькӀам хуьлу, тӀаккха шуна шайна а юьхькӀам хуьлу цунах, шайн карьерана а дукха плюс хуьлу шуна цунах. «Флагманы образования муниципалитета» аьлла конкурс ю, эцу конкурсехь вай кхоъ команда юкъаяхна. Дала мукъалахь цигахь аша толам боккхур бу аьлла дог-ойла тешаш ю вай. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цо дина долу къамел, толам а вай образованехь а, спортехь а, культурехь а гойтур бу аьлла. Цундела цо аьлла йолу цхьана линех дакъа хьалаьцна цигахь вай толамаш дӀа а гойтуш хьадолуш ду-кх шу. Дела реза хуьлийла шуна массарна. Аша хьоьгуш долу къа Далла гергахь ял йолуш ду шуна, нахера а Дела реза хуьлда эр долуш ду шуна. Ах хан эцу бераш шуьца а йоккху, аша царна воспитание ло, Ӏама а бо уьш. Помимо этого, тӀаккха шайна тӀехь совершенствоваться деш, массо а конкурсашкахь участвовать деш, цхьацца призовой месташ йохуш, дӀадаханчохь юьхькӀам бу тхуна. Дела реза хуьлийла шуна массарна.